Shh. Iintshukumo zasendle ibhalwe nguPatrick Glendenning. Imifanekiso nguRebecca Elliot. Izikhwenene zisifihla phezulu emithini. Tsala isebe lomthi. Uza kubona. Isele liluhlaza okweqabi. Yiyo le nto lizifihla ngaphantsi. Amachaphaza engwe ayayinceda ukuba ingabonakali, kodwa ungabona ukuba ikhona. Ilovane lingafana nawo nawuphi na umbala womnyama, ukususela kumasebe amdaka kakhulu ukuya kwingca eluhlaza yiyaka. Inyoka izisonga emagqabini. Xa imvula isina, ikhwela phezulu emthini. Ookrebe baphumla emigxobhozweni. Imilomo yabo ivala ngoxam. Amatye ayatsha lilanga elifudumeleyo. Kuphuma ufudwazana eziva kamnandi. Ingaba yinyoka emdaka le ihleka emthini? Hayi, ngumsila we nkawu. Iintyatyambo ezimibalabala zingafihla ibhabhathane ixesha elide. Umgqumo wehlosi uvakala okweendudumo. Lithi, ndiyakuthanda ukubukela iintshukumo zasendle. Masizibukele kwakhona. Moving picture books, magically bringing storybooks to life.